jen neĝas. Sur la tero kuŝas tavolo da neĝo. Neĝflokoj flirtas al la aero. Al la nokto neĝo falas ĉiam pli dense. Jen la falanta neĝo vadas la pejzaĝon. Neĝo kiriliĝas, pelata de la vento, kaj disflugas tra la tuta ĉielo. Jen sur la vojo kuŝas dika tavolo da neĝo. Frumatene, mi kaj mia hundo Flora promenas laŭ la neĝkovrita vojeto. Tika tavolo da neĝo kovris la vojeton. La neĝo knaras sub miaj piedoj. Ho, neĝo, blanka neĝo, mi amas vin. Post neĝo estas tre malvarme, sed la aero estas tre freŝa. Jen la neĝo kovris la teron. La neĝo argente vestis la mondon. Jen knaboj gaje ludas kun neĝo. Ili ne timas malvarmon. Thank you.